chibai ule wen hi October ni thum sang ni le somni pakhat Sunday ania mingai san omnu pa film star PTU ale Indra Chojini te chuan sipai te offer pom lova ming sign du lovin jail omri an thlang jok ti hria tani Myanmar ramta na anrin omzia tilang tu film star PTU ale Indra Chojini te nu pa hi Thai Myanmar border Karen state ta painta khuna biak thin puitiam pakhatin military council tenen in beremin an chhuwa theina turin ma alameka ma se military council ten kan ti dik lawani kan ti to ngai lawang tia chia chama ming sign tura an phuna chu mirin omnu pa te hian an sign du lawa mi pui phat san lawa rin taka thlang jok PTU ale Indra Chojini te nu pa chuan ming sign du lovin jail an thlan jok thu jail tang mek te hne tanga hria tani an ngai san hle mai Kango area a firfiak sipai somthum bomhlum mipui bike hal chiat nualani Mogweri jen Kango township chunga October ni khat khan Kango PDF telin Alliance Polten Military Council sipai te bom mangin an baya sipai somthum vel thi in liaman omnual thu Kango PDF 10 October ni khan thu chuan siama Military Council sipai te chu September ni somthum atang khan Kango kale motor kongpuya force tam takle ral thuam rip tak mangin operation anun nei tak zel wangin nimin choma dar somvel khan PDF pol CNF le tual chung mi puiweng him tu polten bom mangin an lo beita ani firfiak sipai lamin lai puite kap chuak wak ma se tangrual pol alliance lama tuma hliam le thi om lovin an tolson le vek thei ti thu chuwa tarlan ani tun hnai deuh khan Kango kale kongpuya sipai te anin kul deuh renga wangin yo muna mi puiweng him tu pol te chuan mi pui lam chu vaiwak lo turin vo khan nan lo chhuwa to ani Kango township songchi khu apo firfiak sipai tele sipai uniform in thuam piuso thia polten nimindar somvel khan mi puite chena inan hal saka kholam hoin lai puyan ka puak boka tual chung mi te chu mun him lampanin an tlan chuak deuh vek ti hria tani tual chung mi pakhat chuan kho chunga bike somni vel an hal cheveka chu tiang bokin khothen bo pina po NLD party member te chu tibuain ratlante omna thamte an hal sak boka ratlante po mani sahimna zongin mundang an tlan chele ani ti na soi so chau thu konga YDF in military council sipai te bom major pakhat telin sipai pali an thi Magweri jen so chau thu konga October ni kha chhnulam khan military council sipai te kalna a ra pu bom kamin Yo Defense Force YDF 10 an baya Major Baumin chotelin sipai pali te chu an thiba ka liaman omnual thu YDF pol chuan thu chuan siam Magweri jen yo so le tangdon chi mun vela tual chung mi puiweng hum tu pol le firfiak sipai te chu anin kap zeu zewa chung mun te chu military council 10 internet line an ti top saka chu hun rem chang chu in firfiak sipai 10 operation an nei kwal de urangani chu wang chuan YDF pol chuan tun haya mi puite chu so le chau thu konga kal lo turin an cha September ni somni pakwa po khan firfiak sipai somthum rual chu CDF YDF le SPDF pol 10 an bairona sipai som pakhat lai an kap hlumani kunchian konga duty venglal le USDP mi le sa pakhat ka hlumanni kunchian kong township toku khochaklam khuwa October ni khat zandar somvela duty kwalvel le USDP mi le sa pakhat chu silai ka hlum ani thu tol chung mi tenan soi tol chung mi pakhat chuan a duty line mi pali tu te ti hria lovinan ka pa chutia venglan ka lai chuan USDP party member pakhatin akap tu te chu ava pomchila ani po silai ka funi in athingala venglal chu akhabe nuayan ka pa tlangwal jok chu achal takan ka pani ti na soi venglal thita chu toku khuwa USDP party member usomin awania pakhat jok po USDP member tho ko sainti ha ani thu tual chung mi te hna tanga hria tani Butalin township police prison motor bompo ani Sakai region Butalin police station prison motora police force somni vel chuang permit ta khobulakal chu nimin chonudar som pani vel khan bom bai ani thu tual chung mi tenan soya Butalin township ngapa yin sampia khoa military council taruat administrator chu nimin October ni jinglam khan
ral thom keng pol pakhatin silain an kapa chum hinua military council sipaiten an endiklamin boma bay an ni zui le a tual chumi pakhat chuan nimin lama administrator silayan kana khuwa chu prison van nen mi man teu tumin an vakala an en fialain motor chu an lo bom le a prison van motor chu van badak zong in athal topa tun thlengin ala om police pahnian hliama pakhat chu butalin damdoi ina damdoi an kol ani hnuwa butalin police station lama hruai ania pakhat zok chu adin hunader thong dawa sipai damdoi in lama an hruai ta ni tina soi Karen ni state Dimoso township chunga Karen ni GZ Polin operation an nei lain military council sipaya duty sergeant Tainzo achu anung chungin an man kaya Karen ni state Dimoso township chunga October ni nia Karen ni GZ Polin operation an chuana Firfiak military council communication regime lama deputy sergeant Tainzo an man thu Karen ni GZ special force atanga sia tani Karen ni ZG Pola mi pakhat chuan voin lam chu mi pakhat kan man lea sipai in biak pona battalion soma deputy sergeant Tainzo ania kan ka phlum lo anung chungin kan man tina soi tun hnai po khan Karen ni ZG special force hian Dimoso township chunga operation an neina military council report pathin dalan then khat chon mana Karen ni state police KSP hne na an lan chong le thin ti sia tani Rengun Khayan Townshipa nimin pia in kan a hliam tuar policeman sign out operation room athia ngeinchian awan hliamna takatuar Rengun Khayan Township Yochi Khobula October ni khat zandar sarivel khan police ASI Tedlin awale policeman sign out chu ral thom keng pol ten an kapa police ASI hi ahmuna thingala hliam tuar sign out po sipai damdoi in Mingladon hospital operation room a nimin tlai lam khan athi ti tual chung Khayan channel atanga ria tani chutiang bokin Khayan township duty mek ngeinchian awapo October ni khat zan daruk vel khan in se tanga holam tongkhua township vengkuana overbridge bula kani in liamna sa takatuara damdo ina enkol mek ani ti ria tani min aung hlaya puta u kaltum puta u PDF anin pai thunai na latu puipa ber senior general min aung hlaya chuan October ni thum khian Kachin state puta u khuat lo ngai tum thu puta u battalion somli paruka sipai officer pakhat chuan DVB ashil ani chuan voin lama border minister in ma hruain aron kalmasa a October ni thuma chuan min aung hlaya po aron thlengang aron kalna chan ber tur chu mi pui sipai tun hnayan lak thar honen anin hmu anga khanglan phulama po kalzel tuma program don sa ani tina soi min aung hlayan September tha a Kachin state atlo tum khan puta upo thlena tuma ma se KIA brigade khatna in michina le puta u kongpui chu nithum zet an khara security thila puta u jin program chu athul pha a tuna chuan thlen ngei tumin huna duang lok to a he jin kong program hi military council sipaite din mun le KIA le PDF thilti thaidan tarlana poimo tak ani thaya puta u PDF lam chuan mi puite bei sei angeya an in pai vek to thu an puang chuak to ani Asian Special Envoy in do Aung San Suu Kyi a hmu thai hmel lo Myanmar ramtana ruat Asian Special Envoy Brunei Deputy Foreign Minister Erywan Yusof chuan do Aung San Suu Kyi nena anin hmu thai arin omlo thu Myanmar Special Council chuan a soi Erywan Yusof hi Myanmar rama Asian Ply ka okas thla khan thlan ania Myanmar rama luta mutur omle mi poimo chin muveka Myanmar politics le ramchung buaina soifel tura ruat ani bera ma se military council thupuang tu general zomin thuna chuan thu boy ormek le kota inlan rang chu mu har sat tur thu le dan hnuedin poltenen chau mu an phal sak thei tur thu asoya chuti rual chuan Asian Special Envoy Erywan Yusof hi Myanmar ramalu phalna engtika nge an pek don ti po hria chian alani lo Mian awa sipaiten mi sompangan man Iyawari region Mian Aung Township tape kong khosikul kot October ni khata dalan pakhat ka hlumani hnu khan khomi pui sompanga te chu firfiak sipaiten an man thu hria tani pe kong khomi pakhat chuan ni zan lam khan sipai lo lutin khopumin an dapa
dalan thana atel ve mi alo te pon mana nimin lampo khan thu chi kholama piuso thia pol ho tiang le chem kengin anun kal boka an man tak te chu khoi hmuna nge an throi po kan thelo tina soi te pe kong sikul kota dalan pani kan ni lain pakhat chu a hmuna thingala chu thil thannu lok chuan Ingapur township lama sipai motor paruk force somruk vel chu an tlan lut ngala kong tluanin silai an met puak de ureng ti sia tani Mandalaya kong zo puithiam te sipain motorin an suwa puithiam nin an hli tir Mandalay khuwa Mahaongmi township tanhlet mo veng thlang lama chonhudar khat vel khan sipai thunai na du lo zia lan tir na kong zo tu Mandalay Buddhist puithiam te chu no daran nia chu Mandalay puithiam kong zo te no darna chuan military council te chuan ral thom keng private car mangin an suwa silain an ka pa manzui bokin puithiam panga le mi pa ngai pathum chu manji ngan tela chung man tok te chu masoyen chaungte ya puithiam na tok u ti yan ra le u tu seita bam mo te ya om u we la ta mien won min te ya om u we ra sian su si bai ni te ya om u we ri dama ten nia an vain sipai ten an puithiam ni na hli sakin an manzui ani chu ba ka puithiam school zirlai le texikal tu an vain mi pathum chu sipai ten manin an bike te po an chu sakbok ti ria tani tahan kalim yo le a cheve lo ngai thla ila nimin october ni sang ni le somni pakhat inrin ni zinga tangin ni asa thale a tahan bazara thil in leikhom anam nuala thlaina le saman alapa ngai ria ei chop thil neu neu manasang set theta tel chitui cheng sang khale zanga ni thin kha cheng sang ni le zaruk man ani thu ria tani tunlai hian chang el zolpia mun tha a maitel tawar bom chia ta wangin sipaiten kongpuya kalan phallo wangin khampat kanan le a chevela tahana jinte hongam lok lovin tahanan chamnol thu ria tani october ni khat sang ni le somni pakhat chunlai vel khan kalimyo watangin khampat panna kongpuya om chang el zol kholaya ku ko kung lian zet chu ro sur le kol phe om lovin ni satlai takin tekin adeng tlat maya thi le hliam anam lo thu ria tani US company in COVID-19 damdoi mum AG siam chuak US company Maersk in a siam chua COVID-19 damdoi mum capsule AG molnupiravir ti chuan COVID nan na awanga damdoi in a lu nga yamo thina emo chu za som nga vel laya atlak niam tir thaidon thu enchin atanga sia tani he COVID-19 damdoi hi COVID kai nanna symptom langchuak te tan chau ei turania COVID virus ti sang aveng thai vekti company chuan soya hei hi COVID-19 nanna damdoi AG manga ne theina ma saber ani thu company chuan tar lang bok ani ma se tundin huna he damdoi hi hral chu ala nilawa US apo emergency a man thai turin thunei tu te hna arang lama dilna thelu tum chau ani chuti rual chuan Maersk company elpui Pfizer le Roche company te po in COVID-19 damdoi AG siam chua tumin ma an lamek bokani thunei na ponglak ani hnuwa police department chu asan mi sang rukvel anom to sipain thunei na an ponglak hnuwa mun him lampana tan chuak police department mi le sa te chu atir lama CDM zomin mi sang khatvel chau om anga riat ni ma se atakramat lan chuak belkhom chu police sang rukvel anam to thu le tundin hmuna hetia NIN police department chunga mi an kiamna satto thu nepiro drugs enforcement police department atanga mi puilama tangta CDM police inspector khun angku an RFA ashil ani sipaiten ramchung zel than khata tangin tangan chuale nual February ni khata sipaiten thunei nan lak ma man toka in sengjela tang mek mi zani vel chu October ni khat lai lam khan military council ten an chua zalena October ni jing lampo khan a chuale don ti chanchin awma wangin mi enga moza chu in sengjel kota an pung khoma monste da tangin tual tha pong sual le ruk khe sawanga tang mi zale somkua panga chu October ni khat khan chuan ni boka section zanga panga e mangaman tok tuma chuan omlo monste ta sipaiten thunei nan lak nu tang khan mi zariat vel an chuatir to ani chutiang bokin Mandalay region Meithila district chunga Meithila khuwa One Twin Mahlai Tasi township palia thuboi nei mek Meithila zela tang mi somsari te chu
October ni khat khan chu an ni le bok ti hria tani tang suak pakhat chuan covid sileng third wave ania wangin township pali chunga thuboi nei mek ta chu kota inlan arem lo wangin an thuboi khes te chu ti top sakan nia mei thila zela tangin mipa somruk paruk le mei chia pali min chu ani tina soi Military Council te chuan thune nan lak ma tangin ram phatsana dan pon hnol unlawful association ram state ti mel hemna thuboi te telin thuboi chi sang pakuate ti top veka chung thuboi awanga tangte chu ani tur thu August ni som pakhat khan alo puang to ani ole khati zongkha voina chanchin thar kan ngai thlak thei te chu ni a ngai thatu te in sawai chung alom thu kan soye